ʻEiki Sēsū Kalaisi, lolotonga ʻo e ʻepa ʻi he fonualoto ʻi he ʻaho ʻe tolu, ne ke fakatoputapui ai ʻa e ngaahi fonualoto ʻo kinautolu ko ē ʻoku nau tui kiate koe. Pea neongo ʻoku tākoto pē he kelekele ʻa honau sino, ka ʻoku nau falala te nau toe tuʻu hake ʻo hangē ko hoʻo toe tuʻu hake. Tuku mai ki he siʻomau tokotaha ni ke ne toki fiemālie ʻi he fonualoto ni, ʻo aʻu ki ha ʻaho te ke toe hāʻele mai ai ʻa koe, ko e toetuʻu mo e moʻui, ʻo fokotuʻu hake ia ʻi he kolōlia. Tauange ʻEiki Sēsū ke ne mātaʻa e malama ho fofonga ʻi he puleʻanga ko ē ʻoku ke ʻafio ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĀmeni. Ke tau lotu. Koeʻuhi kuo ui ʻe he ʻOtua Māfimafi ʻa siʻotau tokotaha ko eni ko Fetuli Lāsalo, ke ne hiki atu mei he maama ko eni kiate ia, ʻoku tau tuku leva hono sino ki he kelekele pē ko ē naʻe ngaohi ʻaki ia. Ko kitautolu ko e efu pē, pea kuo pau ke tau toe liliu pē ko e efu. Ko Kalaisi pē ʻa e tokotaha naʻe fokotuʻu hake mei he mate, pea ʻoku tau ʻiloʻi pau te ne fokotuʻu hake hotau sino ala mate, ke tau fakatatau kiate ia ʻi hono lāngilangi. ʻOku tau foaki siʻotau tokotaha ni ki he ʻEiki, tukuange ke tali ia ʻe he ʻEiki ki heʻene melino, pea fokotuʻu hake hono sino ʻi he ʻaho fakamui. ʻOku mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĀmeni. No, you gotta come this way. What's your step? Good. Yeah, come in here. That's it. Yeah, keep coming. You're good. Keep coming, keep coming. This is it. Come down, come, come. Yeah. Move the body. Yep. together. Guys, please don't wrap the strap on your hand. Ke ke tokamanatu tangata, ko koe ko e efuefu. Pea te ke toe hoko pē ko e efuefu. Ko e taʻu ʻe 48, taʻu ʻe 48, mei 50, mei 50, ʻoku pule ai ki pule ko e tini tata. Okay, guys. Thank you. ʻOku ʻalu pē fakaleveleva meʻa kotoa pē ʻalu atu. ʻAlu atu tuli. Fetuli ē. How we doing? Kiʻi fakamalu lekeleka. Fononga ʻi hotau ʻapi maʻu, ko ʻetau fononga ia, ko ʻetau pē ke tau fou pē he hala. Ko e toka ʻEiki maʻatautolu, ʻikai ke toe fai haʻatau fili. Ne puleʻanga, pea ne fakaleveleva. Hangē ko ia ko ʻetau mātā hoa ko eni. Ka ʻoku ou tuʻa ʻofa atu. Fetuli Moeata. Lāsalo Toʻamotu, fononga ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua Māfimafi. ʻOfa atu mo e fānau, mo e fanga mokopuna. Tuli. Tuli, laua. ʻIkai ke fakalautaʻu e māvae, mo e ui ʻa e ʻOtua ʻi ha faʻahinga taʻu pea mo ha faʻahinga taimi. Ko e tausia ko e tuli kuo ke fakalaka ʻi he taʻu ʻe tolu ʻe mai ngū 70. Ko e lava ʻo fatongia ko e tuli. Ko e ʻofa lahi atu ki he tuli. Tau lotu. ʻEiki ʻOtua, ko e Tamai Māfimafi, fakamoʻoni ʻemau tui naʻe pekia pea toetuʻu ho ʻAlo, ʻunia ko kimautolu. Tau ʻalu ko homau tokotaha ko eni, ko Fetuli Lāsalo, ke ne ʻinasi he minisiteli ni, ʻo hangē ʻoku ne muʻomuʻa atu kia Sēsū, ko hono mālōlōʻanga ʻi he tui. Tau ʻalu ke ne maʻu ʻiate ia ʻa e fiefia ʻo e toetuʻu. ʻOku mau kole eni ʻia Kalaisi ko homau ʻEiki. Tau kole leva ʻa e hūfaki ʻa Malia mo siʻetau tokotaha ko eni ko Fetuli mo e kāinga ʻoku tau toka ʻi he malaʻe. Pea mo hūfakiʻi foki kitautolu. Toko Malia, mo Kāsia, ko e ʻEiki. Moʻonia koe ʻi he finepuha pē, pea tāpuekina ʻa e fua ʻo ho manava ko Sēsū. Sangata Malia, ko e Faʻē ʻa e ʻOtua, ʻuliʻi kimautolu angahala ʻi he ʻaho ni, mo e taimi ʻo ʻemau mate. ʻĒmeni. ʻEiki, ke ke ʻaloʻofa mai. ʻAloʻofa mai kiate kimautolu. Ke ke ʻaloʻofa mai kia Fetuli pea mo e kāinga kotoa ʻoku tau toka ʻi he faʻitoka ni, ke nau toka ʻi he fiemālie. ʻĒmeni. Tau ʻalu kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. ʻEiki, ʻoku foki ʻiate koe. Tau ʻalu kiate kimoutolu ʻa e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mo e fiemālie mo tau ʻi ai pē ki he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kātaki kapau ʻe faingamālie pea kalanga atu meʻa ʻi Tokelau. Mālō. Tulou mo e Vunivalu ʻa loto tatau. Ko e fakaleveleva ʻi ʻUnivēsi, ko e Tuʻi ʻo taimi mo ʻitāniti. Tapu ki he kelekele ʻeiki ni. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu Mafu Tuʻanga Kava, kātoa ki Pouvalu, Mautea mo haʻa matāpule. Tapu atu ki he fahu, fakalāngilangi ʻeiki ʻo e ʻaho. Tapu atu kia Pātele ʻAisake mo haʻa fakaʻolunga ʻo Tonga. Tapu atu ki he ʻulumotuʻa, uitou, fānau pea mo e fanga mokopuna. Tapu atu ki he tauhi pule ngāue ʻoku kaungā tamaki ai ʻa e pekia. Tapu atu ki he fāmili Sola mo Avulangi ʻoku tau ʻinasi fakataha ʻi he ʻaho ni ke fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tamai ko eni. Tapu atu ki he pekia, Fetuli Moeata Toamotu Lasalo, ʻoku tupunga ʻi tau heni ʻi he ʻaho ni. Mafu Tuʻanga Kava, tuku ke u puke ʻa e faingamālie ko eni ke u fai atu ha fakamālō, fakafofongaʻi atu e ʻulumotuʻa, uitou mo e fānau, ʻa e kiʻi fakamālō tuʻa ni. Mapaki e fā ka ʻoku kei ʻalaha, he ʻoku fakangalongataʻa e tōʻonga moʻui ʻa e tamai ko eni. Puna e fata ʻo taimi, ko e tala ʻe ki Haʻatolu ʻa e ui. Ko eni ʻa e tamai ʻo e ʻEiki, kuo ne tali ko au ki ʻitāniti. Hina ʻe kiaki e pata ʻo Taʻanga Fala, ko e tala ʻe kia Kapukava ke teu ʻa e vaka uta kakala. Ko eni ʻa e tamai ʻo e ʻEiki ʻo e Tutuanga Kava, kuo ne tali ko au mai, ko e talangofua. ʻOatu e fakamālō ki he ongo tangataʻeiki pātele, ʻa e koloa folofola, ko e fekau kuo fakahekeheka ʻaki ʻa e folau ni. ʻOatu e fakamālō ki he fahu, fakalāngilangi ʻo e ʻaho. ʻOatu e fakamālō ki he tauhi pule ngāue, naʻa mou feohi mai mo e tamai ko eni ʻi he sino hā mai ʻa e ʻOtua, ka ko e siasi. Pea ki he ʻulumotuʻa mo e fāmili, ʻoku mou umuuma taha ʻi hono teu ʻa e folau ko eni. Mo ʻene lea ʻoku taka, taumaiā ko e ʻalu ko e tuʻa Tonga kae toe liliu mai. Ka ko e folau ni ki he nofo hau, ki he nofo ʻalofi ʻo e hau. Kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō mo e loto ʻoku fonu ʻi he houngaʻia. Fetuli folau ā, tauange ke ke maʻu ha nonga ʻi he kalāsia ʻo Kalisito. ʻOku mau ʻofa atu. Ko ʻetau tuʻutuʻuni, ko ʻene hili pē ko eni pea te tau lava atu ki he ʻAlasaʻela ʻi Maryland, kamata ʻi he 11:30, pea ka hili ia, ko ʻetau lava ia. Leva e fakahā, tau atu. Mate pē nima hema ke tonga mataʻu. Mate pē hema ke tonga mataʻu. Mata. Ko e kelekele, ko e laione. Motu. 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 No, she's carry on. It's already finished. ʻAlu mo tolu. Hisitōlia ʻo e fonua ko eni. Tau lele mai ʻo kumi moʻui. Pea ko e ui ʻa e Taʻehāmai, pea mo e ʻOtua ʻoku ne aoniu, ke tau ʻi heni. Pea ko e moʻui ʻoku taʻeʻiloa. ʻA ia ʻoku tau ʻi heni ai, ʻa Fetuli mo Ata, ʻa Salotoa Motu. Fakamolemoleʻi ange au. Ko u tangutu pē pea ko u fakakaukau ke hū ai leva hoku kiʻi fatongia he houa ko eni. Ke fahu. Kavakava. Pātele, kau maʻa e siʻi fāmili ʻeiki ʻo Fetuli, community. Mou vakai pē ki natula. Naʻe ʻalu e puli atu e tangataʻeiki ko eni ʻi he uike ua kuo hili. Ko e laolao ʻa natula. ʻO aʻu mai ki he houa mo e ʻaho ko eni. We're gonna take this forward. We have to tip everything. Ne tau pehē ʻe tō e vai ʻo lele mai ai ki he houa ko eni. Ka ko u fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Moʻoni ʻa ʻetau lea ko eni. Kāinga. ʻOku ʻilonga pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata ʻi hono ʻaho. ʻOku tala pē he ʻulungaanga Fetuli. ʻA natula. Mo e meʻa kotoa pē. ʻOku fatongia. ʻO e kiʻi fefine, ʻa e fanga mihikitanga. ʻA kimoutolu pē naʻe tuku mai. ʻAveʻi pē. ʻAlo tāmaki ʻa natula. Ke toki lele atu mo e fānau. Fakaaʻu mai. Siʻo fatongia. Nā. Pea pehē foki ʻa kimoutolu kotoa pē. Ne aʻu taki mai. Ko hoʻomou ngaahi ʻofa. Pea ʻoku ou fiefia he houa ko eni. ʻOku hangē ko e lau. Kuo mole ongosia. ʻOku mou toutou ʻahia mai ʻa e kiʻi fakafāmili naʻe fai ʻi he Saint Patrick ʻo Guildford, ʻoku hoko ia ko e vaikauʻaki. Pea ʻoku matafi ai ʻa e loa, mo e faingataʻaʻia, mo e mamahi kotoa pē. Ka ko ia ai ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻi heʻene ui māʻoniʻoni, ʻo ne ʻave e taha kae tuku e taha. Pea ʻoku ou fakamālō atu, ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou tokanga atu he houa ko eni. Fakamolemoleʻi ange au ka ʻoku hala ʻeku kiʻi fai fatongia he houa ko eni. Ko Fetuli ia, kaukau hono fuʻu fāmili ʻona heni. Ko au ia ʻoku piki ʻa hoku fāmili. Kavakava pē mo hono hoa. Ka mo hoku kiʻi tehina ko eni pea ʻoku ou pehē pē ke u tuʻu pē ʻo tala hoku fatongia kiate kimoutolu. Kimuʻa ia pea mou toki mātuku atu ki falekai. Ka te u toki fakaaʻuaʻu atu hoku fatongia. Leveleva e malanga kau tatau atu.